हरिः ओम् नमस्सर्वेभ्यः। अद्य कृदन्तप्रकरणस्य स्वाध्यायचर्चापाठः। अस्मिन् वर्गे 73तमात् वर्गात् आरभ्य अग्रे विद्यमानानां वर्गाणाम् अभ्यासस्य उत्तराणि पठामः। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते। प्रारभामहे। So we have 4 homeworks that we plan to discuss today. Let's start without any delay. Homework number 73. भूते णिनि इनि क्वनिप् ङ्वनिप् अतृन् प्रत्ययाः। प्रथमप्रश्नस्य उत्तराणि शिवराम कुलकर्णी महोदयेन लिखितानि। द्वितीयप्रश्नस्य उत्तराणि विजयकुमार महोदयेन लिखितानि। So I will be unmuting शिवराम कुलकर्णी जी। नमस्ते। नमस्कारः। श्रूयते? श्रूयते न? प्रारभामहे। प्रत्येकं प्रश्नं स्वीकृत्य केवलं मुख्यसूत्राणां झटिति उल्लेखं कृत्वा अग्रे गच्छामः। Maybe 5 to 7 minutes for the entire exercise. Okay? प्रारभामहे। माघकृतस्य सर्वेभ्यः नमस्कारः। माघकृतस्य शिशुपालवधस्य अधोगतासु काव्यपङ्क्तिषु विद्यमानानां भूतकाल वाचक कृदन्तशब्दानां रूपसिद्धिं लिखित इति प्रश्नः अस्ति। तत्र प्रथमायां पङ्क्तिमध्ये तत्र शिरसि अजायत इति शिरसिजः इति तत्र जनि प्रादुर्भावे दिवादिगणीय आत्मनेपदी धातुः अस्ति। तत्र इत संज्ञा कृत्वा जन इति रूपं भवति। सप्तम्या जनेर्डः इति सूत्रेण तत्र ड इति प्रत्ययः तत्र भवति। इत संज्ञा कृत्वा शिरस् योग नि योग जन योग अ इति तत्र उपपदम् अतिङ् इति सूत्रेण तत्र उपपद समासः तत्र भवति। ड प्रत्ययः तत्र अस्ति। तत्र अकारः तत्र अवशिष्यते अजादि प्रत्ययः। तर्हि तत्र टे इति सूत्रेण जनधातोः टी भागस्य तत्र लोपः भवति। शिरसि योग णि योग ज योग अ अनन्तरं तत्पुरुषे कृति बहुलम् इति सूत्रेण तत्र तत्पुरुष समासे कृदन्ते उत्तरपदे सप्तम्या बहुलं तत्र पुनः सप्तमी विभक्ति णि प्रत्ययस्य तत्र अलुक् भवति। शिरसीज इति रूपं तत्र सिद्ध्यति। अलुक् इत्युक्ते तत्र लुक् भवति तदनन्तरं पुनः आगच्छति इति नास्ति। तत्र प्रक्रियायां दृश्यतां ङि सर्वत्र तत्रैव तिष्ठति। लुक् न भवति इत्यस्य अर्थः अलुक्। लुक् कृत्वा पुनः तस्य स्थापना न करणीया। भवता सम्यक् रूपेण लिखितं, केवलं मया उच्यते सर्वेषां समाधानार्थम्। अग्रे गच्छामः। द्वितीयः धन्योऽसि यस्य हरिरेश समक्ष एव दूरादपि क्रतुषु यज्वाभिः इज्जते यः। अत्र यज्वा इति अयजत् सः इति तत्र कृदन्तम् अस्ति। यज देवपूजा संगतीकरणदानेषु भवादिगणे एषः धातुः अस्ति। तत्र सुयजोर् ड्वनिप् इति सूत्रेण तत्र ड्वनिप् तत्र प्रत्ययः भवति। इति संज्ञा कृत्वा यजयोगवन् यज्वन् इति तत्र रूपं सिद्ध्यति। ड्वनिप् नास्ति, ङ्वनिप् क ख ग घ ङ। क्षम्यतां, ण्वनिप् अस्ति। तृतीयः अत्र मधुनिघाति इति कृदन्तं तत्र अस्ति। भूते मधुम् अहन् इति मधुनिघाति। अन इंसागत्यो अदादिगण्य एषः परस्मैपदी धातुः अस्ति। मधुम योग नि योग हन् योग तत्र कर्मणि हनः इति सूत्रेण अत्र णिनि प्रत्ययः भवति। पुनः तत्र उपपदम् अतिङ् इति सूत्रेण तत्र उपपद समासः भवति। सुपो धातु प्रातिपदिकयोः इति सूत्रेण तत्र सुपप्रत्ययोः तत्र लोपः भवति। हो हन्तेर्निर्नेषु सूत्रेण तत्र कुत्वं तथा तकारादेशः अत उपदायः इति सूत्रेण तत्र उपदा तत्र वृद्धिः भवति। णिनि प्रत्ययः णित् प्रत्ययः अस्ति इति कारणेन तर्हि मधु निघातिन् इति प्रातिपदिकं तत्र सिद्ध्यति।
तत्र किञ्चन परिवर्तनं करणीयम्। अत्र मधुम् अहन् इति न वक्तव्यं। किमर्थं नि उपसर्ग अस्ति किल, अतः नि प्लस् अहन् न्यहन् इति वदामः। दोषः नास्ति, परन्तु नि इति तत्र प्रयोगे प्रयुज्यते, अतः अत्रापि स्थापयामः। One more thing is, I mean, you have said it correctly. I just want to reiterate. Hana to Ghata, this transformation, three components are there. Ha, and na. All of these three get transformed. Ho Hanterinneshu applies on ha. Hanasto Chinnalono applies on na. Ata Upadhaya applies on a. So, very unique example where three different sutras working on three different components, giving a completely different form. Agree. चतुर्थः अरातिभिर्युधि सह युध्वनो हता जिघ्रूषवः श्रुतरणतूर्यनिस्वनाः। अत्र सह युध्वा इति भूते कृदन्तम् अस्ति। युध संप्रहारे अत्र धातुः। सह इति उपपदेन एषः एतद् रूपमस्ति। सह योगयुध तत्र क्वनिप् इति प्रत्ययः भवति सहेच इति सूत्रेण। सह युध्वन् तत्र पुनः उपपदम् अतिङ् इति सूत्रेण तत्र उपपद समासः अपि तत्र भवति। सरलं प्रक्रिया। अन्तिमं जरन् अजीर्यत् इति जरन् तत्र जुरूष वयोहानौ दिवादिगणीय एषः धातुः अस्ति। तत्र अत्रुन् प्रत्ययः जीर्यतेः अत्रुन् वा जीर्यतेरत्रुन् इति सूत्रेण तत्र अत्रुन् इति प्रत्ययः तत्र भवति। इत संज्ञा कृत्वा जुरु योग अत् इति प्रक्रिया। अत्र सार्वधातुक आर्धातुकयोः इति सूत्रेण तत्र अङ्गस्य अन्तिम ऋकारस्य तत्र गुणः भवति। ऋकारः अस्ति पुनः उरण् रकारः इति सूत्रेण तत् गुणः रेपयुक्तः जरत् इति रूपम्। सम्यक्। तत्र द्वितीयमपि अस्ति तस्मिन्नेव श्लोके मूर्धज इत्यपि अस्ति। इतोपि एकमस्ति अत्र मूर्धजः मूर्धनि अजायत। One second. The jarat is over here. I just wanted to show. Janan jaratah iva. So jarat is the pratipadika. It's not jarata, it's jarat, which is pratipadika given by ajiryata. And the next one is murdhaja, which is what he's showing right now. Vadatu. मूर्धजः मूर्धनि अजायत इति तस्य अलौकिकविग्रहः लौकिकविग्रहः। जनि प्रादुर्भावे परिचित धातु अस्ति दिवादिगणीयः। मूर्धनि योगजन् योग ड तत्र सप्तम्यां जनेर्डः इति सूत्रेण तत्र ड इति प्रत्ययः भवति। मूर्धन् योग नि योग जन् योग अत्रापि पुनः उपपदम् अतिङ् सूत्रेण तत्र उपपद समासः। सुपो धातु प्रातिपदिकयोः इति सूत्रेण तत्र सुप प्रत्ययोः तत्र लोपः भवति। टी लोपः पुनः तत्र भ संज्ञक अङ्गम् अस्ति डित् प्रत्ययः अस्ति। तर्हि तत्र टी भागस्य तत्र लोपः भवति। मूर्धन् मध्ये पुनः लल्लोप प्रातिपादिकान्तस्य इति सूत्रेण नकारस्य तत्र लोपः भवति। मूर्ध योग ज योग अ तत्र मूर्धज इति प्रातिपदिकं तत्र सिद्ध्यति। समीचीनं, सम्यक् रूपेण उक्तम्। उत्तमानि उत्तराणि, धन्यवादः। नमस्ते। नमस्ते। अग्रे गच्छामः। विजयकुमार जी, द्वितीयः प्रश्नः। नमस्ते, you have to unmute yourself. विजय जी, you have to नमस्ते, इदानीं कृतम्। श्रूयते श्रूयते, वदन्तु। एकवाक्येन उत्तरं लिखतु। प्रथमः प्रश्नः सुयजोध्वनिप् इत्यत्र यज् धातोः विहितः ध्वनिप् प्रत्ययः क्ता प्रत्ययं कथं न बाध्यते? ध्वनिप् प्रत्ययः क्ता प्रत्ययः च असुरभ प्रत्ययौ। ध्वनिप् प्रत्ययः असुरभ प्रत्ययं क्ता प्रत्ययं वासुरभ विधिना विकल्पेन एव बाधते, न तु नित्यं बाधते। प्रश्नः द्वितीयः प्रश्नः चौरम् अहन् अत्र निनि प्रत्ययः किमर्थं न भवति? कुत्सितग्रहणं कर्तव्यम् अनेन वाक्येन निन्दा अस्ति चेत् एव निनि प्रत्ययः भवति। अतः तस्याः अभावात्
सौरम अहन इत्यत्र कर्मणि उपपदे हन्तेः धातोः निनि प्रत्ययः न भवति। तृतीयः प्रश्नः सुयजोः वनिप् इत्यस्य स्थाने सुयजोः क्वनिप् इति उच्यते चेत् किं स्यात्? सुयजोः क्वनिप् सूत्रस्य स्थाने सुयजोः क्वनिप् इति उच्यते चेत् तदा यज धातोः वचिस्वपि यजादीनां किति अनेन सूत्रेण सम्प्रसारणं भवेत् तदा इज्वा इति रूपं भवेत् यत् न इष्यते। चतुर्थः प्रश्नः जन् धातोः अकर्मकत्वेपि अनुकर्मणि इत्यत्र कर्म उपपदं कथं सम्भवति? अनुरोध विशिष्ट जननवृत्तित्वात् जनि प्रादुर्भावे इति अकर्मक धातुः अनुपूर्वे अर्थात् अनुयोग जन इत्यस्मिन् प्रयोगे सकर्मकः भवति येन कारणेन अनौकर्मणि इत्यत्र कर्मणि इति पाणिनि महर्षिणा प्रोक्तम् अस्ति। तत्र अनुरोध जननं धात्वर्थः वदतु वदतु। भवन्तः अनुरोध विशिष्ट जननवृत्तित्वात् इति किम्? तदेव अनुरोध विशिष्ट जननवृत्तित्वात् इत्यस्य कः अर्थः? जनन इज टू टेक बर्थ, अनुरोध विशिष्ट इज इन रेफरेंस टू समथिंग। सामान्य भाषायामपि वदामः किल अस्य अनुरोधेन इदं कृतम्, in context of this something else has been done. So Lakshmana was born after Rama. So when you take that birth, which is basically akarmaka, and you associate a context with it, Ramah prathamam jatah tadanantaram Lakshmanah jatah. So in context of Rama, Lakshmana anvajayata or anujayate. So anu is used typically in the meaning of it follows. So in that context, we have Rama tadanantaram Lakshmanah. Therefore, Rama becomes the karma. Ramam anvajayata saha Lakshmanah. Therefore, it becomes karmani. Agree. भूते इत्यत्र इतरेतर आश्रयः भाष्यकारेण कथं निवार्यते? भूते इति शब्दः निष्ठा प्रत्ययतः नास्ति, अपितु तस्य प्रतिरूपकः अस्ति इति कारणात् विभक्ति स्वर प्रतिरूपकाः च निपाताः इति अनेन तस्य निपातसंज्ञां कारयित्वा निपाताः अव्ययमिति अव्ययसंज्ञामपि कारयित्वा भाष्यकारेण अन्योन्याश्रयः अत्र निवार्यते। स्वरादि निपातम् अव्ययम् इत्यनेन निपाताः अव्ययसंज्ञकाः भवन्ति. So अन्योन्याश्रय happens because you assume bhute to be kta pratyanta form, which is nishtha. So bhute is derived using nishtha, and nishtha can only be applied in bhute. So then that becomes anyanyashraya. The way to break it is to say that bhute is not a nishtha pratyanta at all. It is just an avyaya sitting from the say getting a nipata samnya and therefore becoming an avyaya. Agree. जीर्यते ऋतॄन् सूत्रस्य स्थाने जीरिते ऋतुन् इति अतुन् प्रत्ययः क्रियते चेत् कः दोषः? जीरिते ऋतृ सूत्रस्य स्थाने जीरिते ऋतुन् इति अतुन् प्रत्ययः क्रियते चेत् अत्वसन्तस्य च धातोः अनेन सूत्रेण अतु अन्त्यस्य अतुन् प्रत्ययान्तस्य शब्दस्य प्रथम एकवचनस्य प्रक्रियायां सुप्रत्ययपरे दीर्घादेशः भवेत्, यः न इष्यते। जरत् प्लस सु जरत् जरन् प्लस अत् प्लस सु उहितजामि सूत्रेण अनन्तरम् अतस्थान सूत्रेण जरान् प्लस अत्सु, सो जरान् इति भवेदेव। सो जरान् इति न इष्यते। That's सम्यक् अस्ति. So the only difference between ru and u, you also see ktavatu, there is no ktavatru, there is ktavatu, or there is no shatu, there is shatru. So anytime you have to decide, I mean Panini had to decide between adding an ukara which is its samyaka and adding a rikara which is its samyaka. The only difference that he looks up is whether the upadha letter gets a dirgha or not. If it gets a dirgha, it is ukara. So ktavatu, say for example gatavat becomes gatavan, dirghaha agacchati. Parantu atrun iti asti, no chet shatru iti asti, tasya sthane dirghaha na ishrate, gachan iti bhavati. अत्र जरन् इति भवति, अतः ऋकारः अस्ति.
Another similar pratyay which will learn after the nishtha chapter is over, kvasu, tatra api se divan. So diva plus kasu, sada plus kasu se divas, तस्य से दिवान इति भवति, आकारः आगच्छति, यत्र यत्र आकारः आगच्छति तत्र तत्र सर्वत्र उकारः इति सम्यकः, यत्र यत्र आकारः न इष्यते तत्र तत्र ऋकारः इति सम्यकः. Another question, I don't know whether I discussed this in the class at that time, परन्तु जीर्यते रतृन इत्यस्य स्थाने शत्रु प्रत्ययः क्रियते चेत् कः दोषः भवति? तर्हि तत्र शकारः आगच्छति, शकारः सार्वधातुकत्वम् आनयति, सार्वधातुकस्य कारणात् गणविकरणम् अपि तत्र आगच्छति. That will cause a completely different final form. When you say atun, you do not have the shakara over there, therefore sarvadhatukasya abhavatvat atra ganavikaranam nagacchati. So whether sh is to be added or not, and whether rukara is there or not, depending on that you can have multiple types of pratyas. You can have shatru, you can have shatu, you can have atrun, you can have atun. You have to select the right one, or Panini had to select the right one, and we are justifying that how his choice actually made sense. Agre anyeshva vidrishyate. अपि शब्दः सर्व उपाधि विचारार्थः इति उक्ते तेन धात्वन्तरादपि कारकान्तरे अपि तत्र तत्र शिष्टप्रयोगान् अनुसृत्य उपपदे डः प्रत्ययः भवति इति अर्थः. सर्व उपाधि विचारार्थः लिखितमस्ति, responsible for many violations of operational rules. Correct? It's basically backdoor. Sarva upadhi vyabhicharata. Vyabhichara is crossing the law, crossing the regulations, and going beyond them. So the rules laid out by the grammar, laid out by the sutras are all being crossed, violations of multiple rules. That's exactly what is sarva upadhi. Upadhi is characteristics, upadhi's properties, restrictions, limitations. All these limitations have been thrown away, not by us, by experts trying to justify the final forms. So or Panini has given a backdoor. Some backdoors he has put in Ashtadhyayi so that upcoming forms, newer forms can also be justified later on. That's basically anyeshvapi drishyate. That's correct. Sarva upadhi vyabhicharartha is basically going beyond the prescribed rules. Agree. अन्वेष्वपि पंचम्याम ओवर दैट इज ओवर. पंचम्याम अजातो सूत्रे अजातो इति न उच्यते चेत् कः दोषः? पंचम्याम अजातो सूत्रे अजातो इति नोच्यते चेत् तदा पंचम्याम जातो अपि उपपदे जनेर् धातोः डा प्रत्ययः भवति, यतः अस्वजः, हस्तिजः इत्यादि अनिष्टरूपाणि सिद्धेयुः. अत्र अस्वात् जातः हस्तिनः जातः इति एव भवेयुः. किन्तु अन्वेषु दृश्यते सूत्रेण ब्राह्मणजः धर्मः, क्षत्रियजः युद्धम् इत्यादि रूपप्रयोगाः दृश्यन्ते. तत्र केचन प्रयोगाः साधुत्वं प्राप्नुवन्ति, ब्राह्मणजः, क्षत्रियजः एंड सो ऑन. तदर्थं तत्र अन्येष्वपि इत्यत्र अपि ग्रहणं चरितार्थं. परन्तु अन्ये जातिवाचकाः शब्दाः ये सन्ति, अश्वजः, हस्तिजः, एतेषां विषये अपि अन्येष्वपि दृश्यसे इत्यस्य प्रसक्तिः मा भूत् इति चिन्तयित्वा अत्र अजातौ इति विशिष्टरूपेण स्थापितमस्ति. So understand, the way this has to be interpreted is that Panchamyam Ajatau is making a rule. What is that rule? Jati Vachaka word cannot be in the Panchami in this whole sutra. So all the Jati Vachaka word, Jati is not like the only human Jati, even the animal species iti artha. So Ashwaja, Hastija, all these are basically blocked. On the top of that, Anyeshwapi Drishyate allows a certain Vyabhichara at some places only to justify the existing prayogas. So there is a prayoga called Brahmana Jataha, Brahmanajaha, Shudra Jataha, Shudrajaha, and so on. How do you justify them? You cannot justify them using Panchamyam Ajatu because these are Jativachaka words. There is no other sutra in Ashtadhyayi. So you take help of this api and you say Anyeshwapi Drishyate ityatra api shabdena asya samarthanam kartum shakyate. Jnatam? साधु. Agree. सहे च इत्यत्र कौमुद्यं कर्मण इति निवृत्तम् इति किमर्थम् उच्यते? अव्ययवाचकस्य सह शब्दस्य असत्त्ववाचकत्वात् कर्मणि इति निवृत्तम् इति कौमुद्यम् उक्तमस्ति. किञ्चित् चिन्तयन्तु भवन्तः.
हा सम्यक् अस्ति असत्त्ववाचिकत्व इत्युक्ते तत्र तस्य कारकाणि न भवितुम् अर्हन्ति इति सामान्यः अर्थः अतः अत्र कर्मणि कारकं कर्तरि कारकं करणकारकम् इति किमपि साधुत्वं नैव स्वीकरोति इत्येव अर्थः अन्तिमं जीर्यते रतृन् जीरिते अतृन् इत्यत्र ज्रुवयोः न विधि क्रियादिगणस्य निर्देशः किमर्थं न जीरिते इति सियन् विकरणप्रत्ययान्तरूपनिर्देशात् तथा च जृणाति इति स्नाप्रत्ययान्तशब्दस्य निर्देशस्य अभावात् जीरिते अतृन् इत्यत्र ज्रुवयोः न इति क्रियादिगणस्य धातोः ग्रहणं न क्रियते सूत्रे जीरेते एव इत्यस्ति जृणाति नास्ति इति कारणात् एव सम्यक् अस्ति सम्यक् लिखितम् अस्तु धन्यवादः so that completes exercise number 73 let's move on to exercise number 74 Jayashri Deshpande ji she has volunteered for both the answers very well written answers I'm going to unmute you now and you can take over namaste you will have to unmute yourself namaste नमस्ते महोदय सर्वेभ्यः श्रूयते स्पष्टं श्रूयते वा स्पष्टं श्रूयते परावृताम् you can take like 20-25 minutes for the entire paper both the questions you are discussing so you can go slow because this is like a complicated discussion this apavad that apavad and so on आं महोदय सो प्रथमः प्रश्नः अस्ति अधोदत्तानां वृत्तीनां निर्देशार्थं विप्रत्ययान्तरूपं भवितुम् अर्हति चेत् अन्तिमं रूपं लिखत न अर्हति चेत् एकवाक्येन स्पष्टीकरणं दत्तं सो प्रथमम् अस्ति भ्रूणं हन्ति अत्र भ्रूण इति उपपदे हन धातोः भूतकालार्थे एव विप्रत्ययः भवितुम् अर्हति अत्र हन्ति इति पदं वर्तमानकाले अस्ति अतः क्विप् न भवति द्वितीयमस्ति वह्निं चितवान् अग्नि उपपदात् एव चि धातोः भूते विप्रत्ययः भवति अतः वह्निः इति अत्र उपपदम् अतः वह्निं चितवान् अत्र विप्रत्ययः न भवति शत्रुम् अजयत् अत्र शत्रुजित् इति विप्रत्ययान्तरूपं सिद्ध्यति Let me pause. Let me take 1 second. So I wanted to discuss something related to this on Vahnim Chitavan. तत्र एकं सूत्रम् अस्ति प्रायः अस्माकम् अस्मिन् अभ्यासक्रमे न पठितं प्रथमाध्याये अस्ति प्रायः सर्वैः श्रुतं स्यात् स्वं रूपं शब्दस्य शब्दसंज्ञा इति सूत्रमस्ति so there is a sutram in first chapter if you have memorized it swam rupam shabdasya shabdasamnya anena sutrena samanya rupena kimuchyate a word present in any sutra indicates the physical sequence of letters and not the meaning of that word this is the general meaning of the particular let's actually go this is important because this gives a very fundamental foundation to the entire ashtadhyayi swam rupam shabdasya swam rupam shabdas this one 1168 swam rupam shabdasya shabdasamnya so shabdasya swam rupam what is happening shabdasya swam rupam so when we say agnau chehe it is the physical word agni agna e that matters and not the actual meaning of the word agni and therefore anytime we are saying that a certain word is used but its synonyms cannot be used in the same way every time swam rupam shabdasya shabdasamnya comes in the picture so shabda grahanena swarupa grahanam bhavati any word used in the sutra of ashtadhyayi indicates the physical characters of the sequence of letters it's a shabda shastra it is not a shastra on the meanings it is a shabda shastra the only exception is the samnya terms so when you say for example vruddhihi bhavati gunaha bhavati lopaha bhavati only in those cases vruddhi or guna or lopa have to be interpreted you cannot say vruddhi bhavati means physical characteristics of characters va ru da dha these are all coming you don't mean that gunaha bhavati itukte ga una a bhavati iti nasti vruddhi bhavati gunaha bhavati etadrishanam samnya shabdanam vishaye tatra arthah svikriyate अन्येषां सर्वेषां शब्दानां विषये तु स्वस्य शब्दस्यैव ग्रहणं भवति इति अर्थः अग्रे गच्छामः तृतीयमस्ति शत्रुम् अजयत् अत्र शत्रुजित् इति विप्रत्ययान्तरूपं सिद्ध्यति
परन्तु ब्रह्म भ्रूण वृत्र इत्येतेषु अपरम् उपपदम् अत्र नास्ति। हन् इति धातुः अपि नास्ति। अतः ब्रह्म भ्रूण वृत्रेषु क्विप् 3.2.87 इत्यस्य प्रसक्तिः एव न भवति। क्विप् च इत्यनेन एव अत्र क्विप् प्रत्ययः भवितुम् अर्हति। चतुर्थमस्ति अग्निं चिनोति। अग्नौ उपपदे चिनोतेः धातोः भूतकालार्थे एव क्विप् प्रत्ययः भवति। अत्र चिनोति इति वर्तमानकालः अस्ति, अत्र क्विप् भवितुं न अर्हति। अग्रिममस्ति इष्टकाः चितवान्। अग्नि इति उपपदे एव चि धातोः भूते क्विप् प्रत्ययः भवति। अत्र इष्टका इति भिन्नम् उपपदम्, अतः अत्र क्विप् प्रत्ययः न भवति। षष्ठमस्ति असुरं हन्ति। अत्र क्विप् च इत्यनेन असुरः इति क्विप् प्रत्ययान्तरूपं भवति। अत्र भूतकाल नास्ति, ब्रह्मभ्रूणवृत्रादिषु अपरम् उपपदम् अपि नास्ति। अतः ब्रह्मभ्रूणवृत्रेषु क्विप् इति सूत्रस्य प्रसक्तिः एव न विद्यते। असुरः भवति क्विप् च इत्यनेन। सप्तममस्ति सोमं क्रीतवान्। सोम इति कर्मणि उपपदे सुनोतेः धातोः एव भूते क्विप् प्रत्ययः भवति। अत्र क्री धातोः क्विप् प्रत्ययः न भवितुम् अर्हति। अग्रिममस्ति क्षीरं सुनोति। क्षीरसुत् इति रूपं भवति। अत्र क्विप् च इति क्विप् प्रत्ययः भवति। अत्र भूतकाल नास्ति, सोम इति उपपदम् अपि नास्ति, अतः सोमे स्वयः इति सूत्रमेव न प्रसज्यते। नवममस्ति वृत्रम् अहन्। अत्र वृत्रः इति रूपं भवति। ब्रह्मभ्रूणवृत्रेषु क्विप् इति क्विप् प्रत्ययः भवति। अग्रिममस्ति मातरं हतवान्। ब्रह्मभ्रूणवृत्र एतेभ्यः एकस्मिन् उपपदे एव हन् धातोः भूतकाले क्विप् प्रत्ययः भवति। अत्र मातरि उपपदे क्विप् न भवति, किन्तु वेदेषु 3.2.88 बहुलं छन्दसि इति सूत्रेण मातृः इति रूपं साधुत्वं प्राप्नोति। अग्रिममस्ति अरीन् अहन्। ब्रह्मभ्रूणवृत्र एतेभ्यः एकस्मिन् उपपदे एव हन् धातोः भूतकालार्थे क्विप् प्रत्ययः भवितुम् अर्हति। अत्र अरीन् इति भिन्नम् उपपदम् अस्ति, अतः ब्रह्मभ्रूणवृत्रेषु क्विप् इति सूत्रेण क्विप् न भवति। भ्रूणं हतवान् इति अग्रिमं रूपं भवति भ्रूणः। अत्र ब्रह्मभ्रूणवृत्रेषु क्विप् इति सूत्रस्य प्रसक्तिः भवति, क्विप् प्रत्ययः भवति। अग्रिममस्ति भाष्यम् अकरोत्। भाष्यकारः सुकर्म पापमन्त्रपुण्येषु प्रयः इत्यत्र धातुनियमस्य अभावात् अन्यस्मिन् उपपदे अपि कृ धातोः भूते क्विप् प्रत्ययः भवितुम् अर्हति। भाष्यकारः इति रूपम्। कृत कृत् प्रत्ययः अस्ति चेत् भाष्यकारः तु अणप्रत्ययन्तः भवेत्। सुकृत। अग्रे वृत्रम् अजयत्। वृत्र उपपदे हन् धातोः एव भूते क्विप् प्रत्ययः भवति। अत्र अजयत् इति अन्य धातोः प्रयोगः, अतः अत्र क्विप् प्रत्ययः न भवति। किन्तु भाष्यकारस्य मतेन अत्र उपपदनियमः नास्ति, अतः अत्र वृत्रजित् इति भवितुम् अर्हति। अन्तिममस्ति वृत्रं जेष्यति। क्विप् च 3.2.76 इत्यनेन वृत्रं जेष्यति इति वृत्रजित् इति रूपं सिद्ध्यति। अत्र ब्रह्मभ्रूणवृत्रेषु क्विप् इत्यनेन उक्तात् चतुर्विधनियमात् द्वयोः नियमयोः प्रसक्तिः न भवति, यतः धातुः कालः च भिन्नौ स्तः। अतः अत्र ब्रह्मभ्रूणवृत्रेषु क्विप् इत्यस्य प्रयोगः न भवति। Correct. Thank you. So important point to remember in all these sutras is 3 conditions have to be satisfied and only then the 4th condition will come up. Atra yatha antime udaharane
द्वयोः नियमोः प्रसक्तिः नास्ति. So dhatu is also different. We are not talking about bhutakala, sorry, we are not talking about hana dhatu, and kala is also different. We are not talking about bhutakala. So two things are collapsing out of four. In that case, the niyama sutras don't apply. We resort back to the default kvipcha and we get the final form. Yatra yatra trayah niyamaha santi. So four niyamas. What are the four niyamas? There is an upapada niyama, there is a dhatu niyama, there is kala niyama, and there is pratyaya niyama. Out of these four entities, the upapada, dhatu, kala, and pratyaya, three have to be matching, and then the fourth one gets a niyama on it. And these niyamas are always in pairs. So upapade eva iti vadamashchet dhatu niyamaha, dhatau eva iti vadamashchet upapada niyamaha. Similarly, pratyaya eva vadamashchet kala niyamaha, kale eva vadamashchet pratyaya niyamaha iti atra asti. Agre gacchama. Second one. Yeah, dvitiyamasti, I think each sutra with all these four niyamas. So should I read the question or you can go ahead? You can go ahead with the answers. Everybody must have read it. So the first one, Brahma Bruna Vrittreshu Kvipa. Atra Upapada Niyamah Brahma Bruna Vrittreshu Eke Etebhya Ekasmin Upade Han Dhatoh Eva Bhute Vipratyayah Bhavati. Atah Brahma Brunam Vritram Jitavan iti Brahmajit Brunajit Vritrajit ime prayogaha asadhavah. भाष्यकारस्य mateन तु अत्र ते साधवः. धातु नियम अस्ति ब्रह्मादिषु उपपदेषु एव हन् धातोः भूते क्विप् प्रत्ययः भवति. अतः ब्रह्मभ्रूणवृत्रेषु क्विप् इत्यनेन पुरुषम् अहन् इत्यत्र भिन्ने उपपदे क्विप् न भवति. अग्रिमं कालनियमः अस्ति ब्रह्मादिषु उपपदेषु हन् धातोः भूतकालनिर्देशार्थ क्विप् प्रत्ययः एव भवति, अन्य प्रत्ययः न भवति. अतः ब्रह्माणं हतवान् अत्र भूते णिनि प्रत्ययः न भवति. अन्तिमम् अस्ति प्रत्ययनियमः ब्रह्मादिषु उपपदेषु हन् धातोः भूतकालनिर्देशार्थ एव क्विप् प्रत्ययः भवति, अन्यकालस्य निर्देशार्थं न भवति. यथा वृत्रं हन्ति इत्यत्र वर्तमानकालः, अतः क्विप् न भवति. भाष्यकारस्य मतेन तु भवति एव. अग्रिमं सूत्रमस्ति सुकर्म पापमन्त्रपुण्येषु कृयः. उपपदनियमः अस्ति स्वादिषु उपपदेषु कृ धातोः एव भूतकालनिर्देशार्थं विप्रत्ययः भवति. अतः मन्त्रं पठितवान् इत्यत्र विप् न भवति. धातुनियमः काशिकाकारस्य मतेन अत्र धातुनियमः नास्ति. स्वादिषु उपपदेषु एव इति न. कृ धातोः अन्येषु उपपदेषु अपि भूतकालनिर्देशार्थं पिप् प्रत्ययः भवति. अतः अत्र पिप् इत्यनेन सूत्रकृत्, भाष्यकृत् आदि प्रयोगाः अपि भवन्ति. कालनियमः स्वादिषु उपपदेषु कृ धातोः भूतकालनिर्देशार्थं पिप् प्रत्ययः एव भवति. अतः कर्म कृतवान् इति कर्मकार इति अण् प्रत्ययेन वक्तुं न शक्यते. प्रत्ययनियमः स्वादिषु उपपदेषु कृ धातोः भूतकालनिर्देशार्थम् एव विप् प्रत्ययः भवति. पापं करोति सः पापकृत् इति न भवति. अग्रिमं सूत्रमस्ति सोमे सुयः. उपपदनियमः सोमे कर्मणि उपपदे सुनोतेः धातोः एव भूतकालार्थे विप् भवति. सोमं क्रीतवान् इति न भवति. धातुनियमः सोमे उपपदे एव सुनोतेः धातोः भूतकालार्थे विप् भवति, अन्यस्मिन् उपपदे न भवति. यथा सुरां सुतवान् सः सुरासुत् इति प्रयोगः असाधुः. कालनियमः सोमे उपपदे सुनोतेः धातोः भूतकालार्थे विप् एव भवति. सोमं सुतवान् सः सोमसावः इति न भवति. प्रत्ययनियमः सोमे उपपदे सुनोतेर्धातोः भूतकालार्थे एव विप् भवति, यतोहि सोमं सुनोति सः सोमसुत् इति न भवति. अग्रिममस्ति अग्नौ चेः. उपपदनियमः अग्नौ इति कर्मणि उपपदे चिनोतेः धातोः एव भूते विप् भवति.
अग्निं कृतवान् इति न भवति। धातुनियमः अग्नौ इति कर्मणि उपपदे एव चिनोतेः धातोः भूते क्विप् भवति। इष्टकां चितवान् सः इष्टकाचित् इति न भवति। कालनियमः अग्नौ इति कर्मणि उपपदे चिनोतेः धातोः भूतकालार्थे क्विप् एव भवति। अग्निं चितवान् सः अग्निचायः इति न भवति। प्रत्ययनियमः अग्नौ इति कर्मणि उपपदे चिनोतेः धातोः भूते एव क्विप् प्रत्ययः भवति। अग्निं चिनोति अथवा चिनुते अथवा अग्निं चेष्यति चेष्यते सः अग्निचित् इति वक्तुं न शक्यते, तत् असाधुः। सम्यक् उक्तम्। अग्रिममस्ति। That's it, no? धन्यवादः। Yeah. Thank you very much. So, Samyak Uttam. So, Bhagini has also sent me some very beautiful notes that she has prepared for this particular class with charts and all that. I'm going to recommend everybody should spend some time on this particular exercise. Most of you must have done it. If you have not done it, spend some time on it, because this is all these 4 niyamas which are mixed with each other cause a lot of confusion here and there. And the only way to, get through it is try to write it down once and revise it once or twice. That's it. So thank you very much. Very well written. I'll mute you now, and we'll move on to Dhanyawad. We'll move on to the exercise 75. Exercise 75. Here we enter the nishtha. So nishtha pratyayoho arthaha. Satish Kothari Mahodayena prathama prashnasya uttarani likitani. Rajalakshmi Mahodaya Ditiya prashnasya uttarani likitavati. Somebody is asking, will you also upload her charts? Oh, definitely. So Jayashree ji, you can whatever finalize or make the fair draft and send those specific notes for this particular class. We can upload it on the portal in section of students notes. I don't have students notes, but I'll prepare one and I'll keep on adding those entries over there. Okay, let's go to the 75th exercise. Satish ji, namaste. You have to unmute yourself. नमस्ते। नमस्ते, श्रूयते वा? श्रूयते। प्रारभामहे। प्रथमः प्रश्नः। प्रथमः प्रश्नः। नमस्सर्वेभ्यः। प्रथमप्रश्नस्य क्तप्रत्ययस्य अधोदत्तानां प्रयोगानां स्वरचितं प्रत्येकम् एकम् उदाहरणं दत्त इति। कर्मणः अनुपस्थितौ भूते भाववाचकप्रत्ययः प्रथमम् उदाहरणमस्ति कोकिलेन कूजितम् आम्रेण फलितं वसन्तेन आगतम्। अनन्तरं द्वितीयम् उदाहरणमस्ति सूर्येण उदितं प्राञ्चारञ्जितं सर्वैः उत्थितम्। द्वितीयः भागः अस्ति कर्मणः उपस्थितौ भूते कर्मवाचकः प्रत्ययः। मया लिखितमस्ति प्रथमम् उदाहरणं कारगिल युद्धे भारतीय सेनया शत्रुसेना पराजिता। द्वितीयम् उदाहरणमस्य रजकस्य आक्षेपानन्तरं रामेण सीता परित्यक्ता। तत्र पराजिता तथा परित्यक्ता एतौ कर्मवाचक प्रत्यय शब्दौ स्तः। अनन्तरं तृतीयमस्ति कर्मणः उपस्थितौ कालसामान्य भाववाचक प्रत्यय एषा गुग्ली अस्ति। अत्र किमपि उदाहरणं दातुं न शक्नुमः। किमित्युक्ते कालसामान्य भाववाचक प्रत्ययः प्रयुज्यते चेत् कर्तृपदस्य षष्ठी विभक्ति भवति, परन्तु कर्मपदं तु न विद्यते एव, अतः अत्र उदाहरणानि दातुं न शक्यते। अनन्तरं चतुर्थः प्रश्नः कर्मणः उपस्थितौ आदिकर्मणि कर्तृवाचक प्रत्ययः। मया लिखितमस्ति हनुमान् सीतायाः अन्वेषणं प्रारब्धः। अत्र प्रारब्धः शब्दः कर्तृवाचकः अस्ति। अनन्तरम् अस्मिन् कालस्य प्रश्नः अस्ति वैज्ञानिकः कोरोना प्रतिबन्धक औषधस्य अन्वेषणं प्रकृतः। इत्युक्ते इदानीम् औषधं न आगतं, तथा अन्वेषणं प्रचलत् अस्ति, तथैव अन्वेषणं प्रकृतः इति मया प्रकृतः इति कर्तृवाचकप्रत्ययः लिखितः अस्ति।
One second, there is a question on the third one. Karmanaha upasthitau kala samanye. So somebody is asking karmanaha anupasthitau iti asti ched uttaram bhavitum arhati. So satyam karmanaha anupasthitau iti asti ched uttaram bhavitum arhati, parantu prashne tadrusham nasit. प्रश्नः विशेषरूपेण कर्मणः उपस्थितौ इति अपि इत्येव दत्तः अस्ति. किमर्थं तत्र सर्वेषां प्रश्नानां सम्यक् रूपेण उत्तराणि न भवितुमर्हन्ति इति ज्ञातुम्. So not all possible combinations are acceptable. If you have a bhavavachaka kta pratyaya, you cannot have a karma. That's what I have been saying. If there is karma, it has to be karmani pratyaya. If there is no karma, it has to be bhava pratyaya. You don't have a choice over there. The very few exceptions, like we have studied that one or two, when for no, I can't remember, but for hana dhatu, I think we have a karma pada, still the pratyay comes in the bhavavachaka sense. So except for one or two handful of pratyayas, in all other cases the kta pratyay, or in general a pratyay will come in bhave if there is no karma pada, the pratyay will come in karmani if there is a karma pada. Agree. Fifth one. So somebody is asking hanumatta tritiya vibhakti kimartham nasti, because it is a kartruvachaka kta pratyaya. So kta pratyaya is kartruvachaka. So prarabdhaha hanuman prarabdhaha vaidnyanikaha prakritaha. So the kta pratyaya is used in the kartari sense. Agree. पंचमः प्रश्नः अस्ति कर्मणः उपस्थितौ आदिकर्मणि कर्मवाचकप्रत्ययः. एकं तु प्रसिद्धं सुभाषितमस्ति ततः मया उद्धृतम् इति. प्रारब्धं कार्यम् उत्तमजना न परित्यजन्ति. अनन्तरं द्वितीयम् उदाहरणं तद् कोरोना विषयकमेव अस्ति. वैज्ञानिकैः कोरोना प्रतिबन्धक औषधस्य अन्वेषणं प्रकृतं. So same sentence is translated here. Vaidnyanikaha prakritaha. Atra vaidnyanikaihi anveshanam prakrutam. So what is the karma vachaka pratyay? Anveshanam is the karma. So prakrutam goes along with the karma pada. In the first case, karyam is the karma. So the pratyaya goes along with the karyam. Now this first answer is slightly tricky over here. There are two different sentences. So uttama janaha is not the karta of prarabdham. Uttama janaha is karta of the parityajanti. So don't get confused that uttama jana is coming in prathama. Uttama janaihi prarabdham karyam uttama janaha na parityajanti. So uttama jana comes as a separate karta for prarabdham, and then it goes into tritiya. Whereas the same uttama jana will be in prathama because there is a separate fragment uttama janaha na parityajanti. They are being joined together, so we have prarabdham karyam uttama janaha na parityajanti. Agree. कर्मणः अनुपस्थितौ आदिकर्मणि भाववाचकप्रत्ययाः. अत्र प्रथमम् उदाहरणमस्ति उद्याने वृक्षैः प्रवृद्धम्. That is, the plants are still growing, they have not attained their full height. This one, उद्याने. अनन्तरं यात्रिभिः सह, अत्र टाइपो एरर् अस्ति, सह भवेत्. यात्रिभिः सह यानेन प्रयातम् इत्युक्ते the vehicle has started with the passengers but it had not reached the destination. So यात्रिभिः सह यानेन प्रयातम्. अनन्तरं सप्तमः प्रश्नः अस्ति कर्मणः उपस्थितौ कालसामान्ये अधिकरणवाचकप्रत्ययः. प्रथमम् उदाहरणमस्ति कारगिल युद्धे भारतीयसेनायाः क्रान्तं हिमालयस्य शिखरमिदं. So that the peak of the Himalaya, which was say Tiger Hill or whatever it is, that is the adhikaran. अनन्तरं पृथिव्याः सूर्यस्य परिभ्रमितः कालः संवत्सरः इति उच्यते. अत्र परिभ्रमितः, that it is in the time domain. Though it is adhikaran, it is the time domain. So I thought this is appropriate, but I don't know whether it is right or not. Asmin kale भ्रमणं करोति इति अर्थः. And here also Himalaya shikharam krantam Himalaya shikhare pravishanti. So we don't have a gama dhatu over here.
typically even for Gama Dhatu, you see Saptami in Prayogas, and it can be justified by saying it is not an Ipsit Tamam Karma, but we'll keep those discussions aside. There is a Krama Dhatu over here. So Himale Shikhare Kramyati iti vaktum shakyate. This is a dicey in the sense you can use it in the Karmana sense or Karma sense also. You can use it in the Adhikarana sense also. Eventually, Karakas are by Vivaksha. So you have to understand what is your intent of speaking. So Vivaksha Vaktuh Ichha, your intent of speaking is this being an Adhikarana. So you can always use the Adhikarana over here and justify this example. Agree, Ashtama. भोजनार्थक धातोः कालसामान्य भाव्यक्त प्रत्ययः शिशोः भुक्तं मातुः हर्षाय भवति अनन्तरं राहोः ग्रस्तं ग्रहणमुच्यते इति कालसामान्य प्रत्ययः। अनन्तरं नवमः प्रश्नः अस्ति, नवमः प्रश्नः ज्ञानार्थक धातोः कालसामान्य अधिकरणे क्त प्रत्ययः। दिस इज आल्सो गुगली। कालसामान्य अधिकरणे केवलं गत्यर्थकेभ्यः स्थैर्यार्थकेभ्यः तथा भक्षणार्थकेभ्यः धातुभ्यः एव क्त प्रत्ययः विधीयते, न तु ज्ञानार्थक धातुभ्यः। अतः अत्र उदाहरणानि दातुं न शक्यते। So the sutra says dravya gati pratyavasanarthebhya. So dravya gati and pratyavasana, even though you take Kashika's interpretation where dravya is being interpreted as akarmaka, still jnanarthaka dhatoh vishaye samanya rupena karmapadam vidyate. Ataha we don't take those examples, and I think Kaumudi being more modern, we can follow the Kaumudi's line with more authority that it is essentially sthairyaarthaka dhatus rather than akarmaka dhatus. Agre, antimam. अकर्मक धातोः कालसामान्ये भावे क्त प्रत्ययः। क्षम्यताम्। प्रथमम् उदाहरणं मया दत्तमस्ति, मेघानां गर्जितं श्रुत्वा केचन भीताः भवन्ति। द्वितीयम् उदाहरणं व्याघ्रस्य धावितं दृष्ट्वा मृगाः पलायिताः। Uttamam. We can actually easily you can probably combine these two into one small poetic fragment, you know. Meghasya garj, I mean, the way you have written it makes it very easy. Meghasya garjitam shrutva, you can say bhita kechana jantavaha. So meghasya garjitam shrutva bhita kechana jantavaha vyagrasya dhavitam drushtva sarve dure palayitaha. So if you make something like this, I mean, I just thought of this while looking at these two. So what I wanted to say over here is writing poetic fragments is extremely easy. You have almost reached there, probably one or two words here and there, and try to fit into the chandas, and that's all. So actually answers are very well written, not Rama Pachati and Krishna Gachati type. Going ahead, let's also try to add a little bit of poetic flavor to it. It may not be like what, you know, great poets write. It will be years before all of us, including me, will reach over there. But let's try to add that particular flavor. But anyway, I mean, I just thought of that because I looked at this last sentence right now. But otherwise, the answers are very well written. Thank you very much. We'll move on to the second. आगामी जन्मनि अहं प्रयत्नं करिष्यामि। आगामी जन्मनि इति नास्ति, आगामी अभ्यासे इति वदन्तु. In the next sign up, please try at least one of them. Try it out. I mean, I'm not saying targeting you. In fact, you have written really nice answers. I'm basically saying everybody else, at least one you try it out, and then others you can continue in the Gadya. Is basically we have to stretch ourselves. Otherwise, we will not be able to move from the place where we are. Anyway, Uttamam, agre gachhamaha. I'll mute you now, and the second answers are written by Rajalakshmi ji. Let me just quickly find out. Namaste. You have to unmute yourself. Namaste. नमस्ते सर्वेभ्यः। श्रूयते। द्वितीयः प्रश्नः। Very well written answers. Yeah. अधोदत्तस्य श्लोकस्य आधारेण प्रश्नानां प्रत्येकम् एकवाक्येन उत्तराणि लिखत। श्लोकः रामस्य शयितं भुक्तं जल्पितं हसितं स्थितं प्रक्रान्तं च मुहुः पृष्ट्वा हनुमन्तं व्यसर्जयत्। अयं श्लोकः भट्टिकाव्यस्य श्लोकः।
अत्र सीता कर्त्री अस्ति। प्रथमः प्रश्नः, अस्मिन् श्लोके विद्यमानाः सर्वेपि क्तप्रत्ययान्तशब्दाः एकेनैव सूत्रेण सिद्ध्यन्ति। किं तत् सूत्रम्? अस्मिन् श्लोके विद्यमानः सर्वेपि क्तप्रत्ययान्तशब्दाः तोधिकरणे च द्रव्यगतिप्रत्यवसानार्थेभ्यः इति सूत्रेण सिद्ध्यन्ति। द्वितीयः प्रश्नः, अस्मिन् श्लोके रामस्य इति पदस्य षष्ठी विभक्तिः केन सूत्रेण सिद्ध्यति? अस्मिन् श्लोके रामस्य इति पदस्य षष्ठी विभक्तिः अधिकरणवाचिनश्च इति सूत्रेण सिद्ध्यति। अस्य श्लोकस्य अर्थं स्वभाषया लिखत। अशोकवनं प्राप्तं हनुमन्तं रामस्य कृते चूडामणिं दत्त्वा सीता, रामः कुत्र शेते, भूमौ वा अन्यत्र? रामः भोजनं गृहे करोति वा मुनिजनगृहे? रामः मन्त्रम् अन्धकारे जल्पति वा प्रकाशे? रामस्य हसनविषयं शृङ्गारवस्तूनि वा वीरवस्तूनि? रामः कुत्र वसति, गृहे वा तरुतले? रामस्य भ्रमणस्थानम् अङ्गनं वा अन्यत्र? इत्यादि रामस्य सर्वाणि विषयानि पुनः पुनः इत्थं पृष्ट्वा सीता तं हनुमन्तं रामं प्रति प्रेषितवती। Beautifully written, this particular part. Look at it. The shloka is very simple. Ramasya kim kim prushtva shaitam, the location of sleeping. Bhuktam, the entity that he ate. Jalpitam, where did he talk? Hasitam, where did he laugh? Not the entity that he ate, the plate on which he ate. Sthitam, where did he stay? So all this is adhikarana pratyaya. Prakrantam, where did all he go around? So muhu muhu, one after the other, shanaihi shanaihi, because she was interested in answers. So she asked one question, took an answer, took another question, and so on. Hanumantam vyasarjayat, sent back, telling that I am here in Ashokavana. So very beautifully written answer over here. Kutra shete bhumau va anyatra, bhojanam kutra karoti, munijana gruhe va swagruhe, mantram kutra japati, sarvatra kutra iti avashakam, andhakare va prakashe, हसन विषयं किं किम् अस्ति तत्र कुत्र इति भवेत्, शृङ्गारवस्तूनि वीरवस्तूनि कस्मिन् विषये हसति इति अर्थः। सो कुत्र हसति इति अपि विवक्षया कर्तुं शक्नुमः। कुत्र वसति, गुहे वा तरुतले, कुत्र भ्रमति, अङ्गने भ्रमति वा अन्यत्र भ्रमति, एंड सो ऑन इति सर्वं विषयानि पुनः पुनः अनेन प्रकारेण पृष्ट्वा हनुमन्तं रामं प्रति प्रेषयति। द सेंटेंस कंस्ट्रक्शन ओवर हियर इज वेरी वेल। ओके, नेक्स्ट वन। चतुर्थः प्रश्नः, अस्मिन् श्लोके विद्यमानस्य कस्यापि एकस्य क्तान्तशब्दस्य लौकिकविग्रहं लिखत। स्थितं, तिष्ठति यस्मिन् तत् स्थितम्। उदाहरणं, रामः यस्मिन् वने तिष्ठति तत् रामस्य स्थितं वनम्। There is one point that I want to explain over here. A couple of people, many people, not couple, some 8-10 people have sent their answer sheets to me, and on some of those papers for this particular question, so even if I don't reply you back, I have gone through all of them, and for many of these papers I actually see that yasmin vane ramah tishtati tat sthitam or tat vanam sthitam and so on are the vrittis written. So you are not allowed, or you should not add additional material in the vrittis. Vritti must be only related to the dhatu and the iti word. So tishtati yasmin iti or tishtati yasmin tat. So you use a word that represents a dhatu, you use a word that represents a karaka. So when you take a krudanta, there are two things that you have to understand. First, the dhatu, the ta pratyaya or whatever pratyaya has to be attached to a dhatu. So you need a dhatu. Second is the karaka. The ta pratyaya will be used either in the karma karaka or in the kartru karaka or in the adhikarana karaka. There is nothing else needed. So only two components, and then you can either add a sarvanama saha sa tat, or you can say iti, which is a blanket covering everything else. So tishtati yasmin iti sthitam, tishtati yasmin tat sthitam ityeva lekhaniyam. Yasmin vane tishtati tat sthitam vanam and so on is not a vritti. That is not what we should be writing. It's as simple as this. Agree. Last one. अस्मिन् श्लोके विद्यमानस्य कस्यापि एकस्य क्तान्तशब्दस्य अलौकिकविग्रहं लिखत। प्रक्रान्तं, प्र उपसर्गपूर्वकः
क्रमुपादविक्षेपे धातोः परे अधिकरणे त प्रत्ययं योजयित्वा प्रक्रान्त इति प्रातिपदिकं सुप्रत्ययं योजयित्वा प्रक्रान्तम् इति प्रथमा विभक्ति एकवचनरूपं सिद्ध्यति। नपुंसकलिङ्गे एकवचने सु इति प्रत्ययः प्रक्रान्तं स्थलम् इति प्रायः अर्थः। सम्यक् रूपेण उत्तराणि लिखितानि, धन्यवादाः। धन्यवादः महोदय। I'll mute you. The last exercise, we are surprisingly on track today. The last exercise, निष्ठा प्रत्ययोः अर्थः द्वितीयः वर्गः। प्रथम प्रश्नस्य उत्तराणि राजगोपालन महोदयः, द्वितीय प्रश्नस्य उत्तराणि शिवराम कुलकर्णी महोदयः। Now I'm going to check with Rajagopalan ji if he told me he might be traveling today, so he might not have a stable internet connection. So I'll unmute you. You just tell me if you want to speak the answers or I should speak on your behalf. So you have to unmute yourself first. Namaste. Are you able to hear me? I can hear you, yes. Okay. प्रथम प्रश्नः त प्रत्ययस्य अधोदत्तानां प्रयोगाणां स्वविरचितं प्रत्येकम् उदाहरणद्वयं दत्त। गत्यर्थेभ्यः धातुभ्यः कर्तरि भूते क्त प्रत्ययः। प्रथम उत्तरः शुनकः नगरे दौतः, कृष्ण बलरामौ वृन्दावनम् अक्नौ। I just had doubt actually. The anchitau, that form, I was using the dhatu anch gatyarte, anch gatau. So anch gatau dhatu is correct. But yesterday's class in the idagama we saw, right? Anchita comes for puja. Anche pujayam iti tatra idagama bhavati. So anchita iti bhavati chit pujayam. Parantu saha artha nasti, gatyartha asti. So the form is akna. It is not akta, it is akna. We have not yet learned that. We will learn it in some upcoming classes. So somebody is asking, sentences are difficult in meaning. Actually, the sentences are very simple meaning, but the verbs are little complex. So let me quickly explain. Dhava iti dhatuhu. Dhava dhatoho kta pratyanta rupam asti dhauta. So yena dhauta giraf pumsam vimalai shabdavaribhihi. Dhava dhatu comes in two meanings. Dhava gati pujanayoho. No, gati shuddhyoho. Sorry. Dhava gati shuddhyoho. So to run and to cleanse, to purify. So when you say yena dhauta giraf pumsam, there it is in the meaning of to cleanse, to purify. Here it is in the meaning of to run. So shunakaha nagare dhavati or adhavat iti arthaha tatra kartari bhute kta pratyah shunakaha nagare dhautaha gatyartha karmaka shri shashim ittenena kartari kta ati bhavatum arhati. Similarly ancha gatau, so again it is the gatyartha dhatu krishna balaramo vruddhavanam akkanau iti atra arthaha. Agrimam. नीद्भ्यः धातुभ्यः कर्तरि वर्तमाने क्त प्रत्ययः। सर्वे मृगाः तृषिताः. All the animals are thirsty. बालकः सुखेन सुप्तः. नीद्भ्यः धातुभ्यः कर्मणि वर्तमाने क्त प्रत्ययः। सर्वे ङीतः धातवः अकर्मकाः सन्ति, अतः तेभ्यः कर्मणि वर्तमाने क्त प्रत्ययः न भवति। So here vartamane ta pratyaya always comes either in kartari or karmani, not in bhave, and there also you don't have a choice. Akarmaka dhatu asti chit kartari, sakarmaka dhatu asti chit karmani. Now all the neat dhatus, there are 13 of them, all of them are akarmaka. You can, I've already taught this, but you can use filter on the website to check it. All these are akarmaka, therefore you don't have a choice. Kartari vartamani ityeva bhavati, ataha karmani vartamani pratyaya na bhavati. So actually the sheet that I shared in the last week, 10 step, in the first of that krut vritti, all that is actually written. So please go through it after the class. So if you, for example, go to kartari vartamana kale, row number 5 is what we are discussing. The sutras that you have to refer is nitakta and mati buddhi pujarthebhyashcha, and it is nita dhatavaha and akarmaka dhatavaha. Whereas for karmani vartamana kale, the only allowed dhatus are
Jnanarthaka, Icharthaka, Pujarthaka, that's Mati Buddhi Pujartebhyacha, and the specific set written in that particular Karika. So Nita Dhatus are not in that row, so anyway the answer won't be possible. Sorry. Agre gachhamaha. ङीद्भ्यः धातुभ्यः कर्तरि भूते क्त प्रत्ययः परीक्षितः भागवत कथा श्रवण समये न तृषितः अजामिलः यमदूतस्य दर्शनेन भीतः. So atra question was slightly trick in the sense kartari bhute can be applied to all dhatus. Sorry, gatyartha akarmaka dhatus. All akarmaka dhatus. Gatyartha, akarmaka, shashing and so on. So whether a dhatu is neat or not doesn't decide whether the kartarikta comes or not. That is in the vartamana kala. But all neat dhatus are akarmaka. So the same reason why here you cannot get the answers in question number 3. For the same reason, all neat dhatus can actually give an answer in question number 4. So he has written 2 of them. Nyitrusha iti asti, yibhi iti asti. Ubhayoho atra udaharanani likhitani santi. Next one. भाष्यकारेण कारिकायां निर्दिष्टेभ्यः धातुभ्यः कर्तरि वर्तमाने क्त प्रत्ययः. So Bhashyakar has given a set of, I think, has given some shloka in which he has mentioned a set of dhatus. Satvaguna yukta manushyah ratri samaye shaitah brahma muhurta samaye cha uttitah. So shaita dhatu I actually use that. The sheen swapne. So Utthita, this prayoga is also, so this Utthita prayoga is also in the Kartari Vartamane. You can justify it or you can just get rid of this particular component, because Utthita cannot be directly justified in the Kartari Vartamane sense. You do not have this Mati Buddhi Pujartha or Yita or any other, and this particular dhatu is also not specified by the Bhashyakara in that particular Karika. So I would recommend just get rid of this and keep that particular small fragment so that it is mostly error free. I mean, it's so that it is now completely error free. Earlier there was a dicey thing. You see those prayogas, you can justify it based on Anukta Samuchayartha Chakaraha, but let's stay within the rules. Okay. Second one. Jivah Amrutah iti Gitayam Shri Krishnah vadati. Sixth one. कर्मणः उपस्थितौ कर्तरि वर्तमाने क्त प्रत्ययः वैश्याणां सुवर्णम् इष्टम् ब्राह्मणानां शास्त्रं ज्ञातम्. So can we write that वैश्यस्य सुवर्णः इष्टः? Correct. So basically, correct. So basically, nobody stops you from writing it. In fact, in your original answer sheet, it was written like that. The reason I changed it was typically examples that you get for Kartari Vartamane in presence of the karma are the famous things. I also explained, I think, in the one of the PPTs. I think let's go to this 76th PPT. Some Prasiddha Shabda says, that was something I have written in the class, right? Kutrachit Prasiddha Padartha Ichha. And therefore, when it is Prasiddha, it is more than one people who would like it. So I said that Suvarnam is very Prasiddha, so all the Vaishyas like it. Or Shastra is very Prasiddha, so we are all the Brahmanas already know it, and so on. So that's the reason it's changed. I mean, there is nothing wrong in saying Vaishyasya Suvarnam Ishtam, but let's, we are in the introductory stages, so let's stay in the rules of grammar. That's it. Okay. Agree. कर्मणः उपस्थितौ भावे वर्तमाने क्त प्रत्ययः कर्मपदं विद्यते चेत् भावे क्त प्रत्ययः नैव भवितुम् अर्हति. There will be karmani prayoga. Same as the previous one. Yeah. So Vadas Supikyapcha, I was not recollecting it earlier. Vadas Supikyapcha, Bhuvo Bhave Hanastacha. These 2-3 sutras that we studied in the Krutya Prakaranam are the only exceptions for this particular thing, that even if there is a karma pada or if some upapada is there, the karmani pada is there, prayoga is in the bhavi. Anyway. कर्मणः उपस्थितौ कर्मणः उपस्थितौ
कर्तरी भूते क्त प्रत्ययः रामः हनुमन्तम् उपश्लिष्टः कृषकः वृक्षम् आरूढः कर्मणः अनुपस्थितौ कर्तरी भूते क्त प्रत्ययः सत्यलोकवासिनः इद्दाः इद्दाः is it like effulgent or glowing, basically glowing with energy, glowing with power iti artha. Indhane iti artha asti, deeptau iti artha asti. So basically they glow, all the souls, the people who stay in the Satya Loka, they are basically glowing with whatever punya energy, whatever. Last one, Govardhan, the second one, Govardhana Leelam. Leelam prak Indraha drishtah. Indra was proud before at the beginning of the Govardhan Leela, or before the Govardhan Leela started. Arrogant probably is the better term. Yesterday only we learned this. Arrogant iti artha, dhrishtaha versus dharshitaha. We saw this yesterday. Agree. पूजार्थक धातुभ्यः कर्तरी वर्तमाने क्त प्रत्ययः. पूजार्थक धातवः सर्वे सकर्मकाः सन्ति, अतः तेभ्यः वर्तमाने विहितः क्त प्रत्ययः कर्मणि एव भवति, कर्तरी न भवति. अतः अत्र उदाहरणानि न सन्ति. Correct. So basically, again, when you say kartari vartamane, it has to be always akarmaka dhatu, because if the karma pada is there, it is karmani vartamane. And when you say pujarthaka, Ramaha say Ishwaram pujati. So there is always a karma pada over there. I mean, it's basically sakarmaka versus akarmaka. It's not presence or absence of karma pada. So pujarthaka dhatus are sakarmaka dhatus. So at least the examples that are given. So this is not possible. This particular combination is not possible. That's it. Thank you very much. Really appreciated. I'll mute you now. Very well written answers. So he's actually traveling, as you might see, hear some background noise, but I really appreciate you taking out time and reading out the answers for the class. Last one, I think Shivaram Kulkarni ji, I'll unmute you once again. Namaste. नमस्कार. श्रूयते न? श्रूयते. Last one. पुनः अधोदत्तस्य श्लोकस्य आधारेण प्रश्नानां प्रत्येकम् एकवाक्येन उत्तराणि लिखत. तत्र प्रक्रिया सर्वस्वम् इति स्वीकृत एषः श्लोकः अस्ति. अनुश्रितः असौ. Let me speak 1 minute. Do you know what Prakriya Sarvaswam is? Do you want to talk a minute on that? No. After this slok only I searched for Prakriya Sarvaswam. Tell us what you learned, because it's okay. Tell us what you learned, if you know. Yes. No, I cannot. Just I was reading it now because just I have downloaded and I was seeing for that. Okay, so Prakriya Sarvaswam is a Prakriya related grantha like Siddhanta Kaumudi. Yeah, Keralian grammarian. So you know this. Some Keralian grammarian, and just like Kashikar, other Prakriya, some Vritti granthas are there. Like that, he also written on our Ashtadhyayi something. Right. So not some Kerala grammarian, one of the most famous personalities in Kerala, the creator of Narayaniyam. So the one who wrote Narayan Bhatta, who wrote Narayaniyam, he has also contributed to grammar. Like, see, look at his on one end phenomenal work in the Vaishnava Sampradaya, and look at this other end work in Vyakaranam. So he has created this book called Prakriya Sarvaswam. Prakriya Sarvaswam, just like Siddhanta Kaumudi, is a Prakriya Grantha. It predates Siddhanta Kaumudi. It was before Siddhanta Kaumudi. In fact, before Siddhanta Kaumudi was written, we always had two streams. There is a Kashika stream and there was a Prakriya stream. Prakriya stream is basically reordering the sutras and coming up with a different order of sutras easier for Prakriya, for derivation. So Prakriya Sarvaswam was one of the very important granthas in the Prakriya Adhyayana sequence. After Siddhanta Kaumudi, its study has almost collapsed now. Nobody usually studies it. But Prakriya Sarvaswam is a very beautiful book to study on its own. The reason being that these kind of real life examples are given for almost every sutram over there.
So simply teaching a sutram versus giving an actual example for that sutram, and not just actual in the sense self-constructed example, but the example that are actually seen in the literature, the examples that really mean something. These kind of examples are all present in this Prakriya Sarvam. Somebody wrote Narayana Bhattadri. So I think I mentioned Narayana Bhatta. I think Narayana Bhattadri wrote this Prakriya Sarvaswam and also Narayaniyam. So like studying Prakriya Sarvaswam, it's not prescribed for any exam or any degree or whatever. Therefore, people don't study it. But studying Prakriya Sarvaswam, essentially after you complete studying Siddhanta Kaumudi and when you know the meaning of the sutras, going to Prakriya Sarvaswam and picking those additional bits for those particular sutras that you have already learned is a phenomenal exercise, and you will learn, you will get a completely different vision on the same sutras when you learn all those things once again. Anyway, Agre Gacchamaha, you can start with the meanings of the answers of the questions. Actually, I read one or two meanings, but I have restricted myself not to go much because it will create So more that is confusion. correct. That is Yeah, correct. yeah, So that's what typically people make mistakes. Like you So, don't have to refer to 10 different books in the beginning level. So I'm not asking you all to go right now and look into Prakriya Sarvaswam. That's why I mentioned after we complete our course, after you have a significant complete understanding of Krudanta Prakana of Siddhanta Kaumudi, it may be extremely easy to go to Prakriya Sarvaswam and rapidly go through those sutras, just pick up the real examples and try to interpret them and see what you have already learned, how it is put in the practice. So not now, all the way towards the end when the course ends. If anybody of you are interested, you should definitely visit Prakriya Sarvaswam and find out certain prayogas on the sutras that you have already studied in this particular course. Prarabhamani. पदच्छेदः अस्ति अनुशितः असौ दुग्धाब्धिम् अनुजातः च वासवम् आरूढः गरुडं विष्णुः अनुजीर्णः अयम् इन्दिराम्. तर्हि अस्मिन् प्रथमः प्रश्नः अस्ति, अस्मिन् श्लोके विद्यमानाः सर्वे अपि क्तप्रत्ययान्तशब्दाः एकेन एव सूत्रेण तत्र सिद्ध्यन्ति. तर्हि तत् सूत्रमस्ति गत्यर्थ अकर्मक श्लीषशिङ्गस्था सवज तत्र धातूनाम् आवली तत्र अस्ति जनरुह जीर्यतिभ्यश्च इति एकेन एव सूत्रेण तत्र अनुशितः अनुजातः आरूढः तथा अनुजीर्णः एते चत्वारः प्रत्ययान्तशब्दाः तत्र सिद्ध्यन्ति. So all these four verbs are actually over there. So Anushitaha is Vasa over here, Anujataha is Jana over here, Arudhaha is Ruha over here, and Anujiranaha is Jiryati over here. So all the four things in the sequence he has used in this particular shloka. Agre. द्वितीयः प्रश्नः गरुडम् आरूढः. तर्हि अत्र गरुड इति शब्दस्य तत्र षष्ठी विभक्ति किमर्थेन न भवति? तर्हि तत्र कर्तुकर्मणो कृति इति औत्तर्किकसूत्रेण तत्र षष्ठी विभक्ति प्राप्ताः, किन्तु न लोकाव्ययनिष्ठा खलर्तॄणाम् इति प्रतिषेधसूत्रेण तत्र कर्मपदस्य षष्ठी विभक्ति न भवति, किन्तु कर्मणि द्वितीया इति सूत्रेण तत्र सामान्य द्वितीया विभक्ति एव तत्र भवति. तृतीयः अस्य श्लोकस्य अर्थ स्वभाषया लिखतः. अयं विष्णुः क्षीरसागरे अन्ववसत्, सः इन्द्रम् अन्वजायत, सः गरुडम् आरोहत्, सः वैभवे लक्ष्मीम् अपि अन्वजीर्यत. इति अस्य श्लोकस्य अत्र अर्थः अस्ति. Let's see this Anvaya also once again. Vishnuhu is the karta and everything else follows that Vishnuhu. Asau dugdhabdhim anushitaha. This Vishnu stays in the Kshirasagara. Dugdhabdhim anushitaha asau Vishnuhu. So that's statement number 1. That's what he has written. Ayam Vishnuhu Kshirasagare anvavasat, stayed over there. The second is Punarekavaram Vishnu Vasavam Anujataha. Vasava is Indra. He is the younger brother of Indra in the Vamanavatara. So in the Vamanavatara, the Aditi and Kashyapa, I have already written it over here. Vamanavatare, Aditi and Kashyapa, their elder son was Indra, their younger son was Vamana. So in Vamanavatara, he is considered to be the
a younger brother of Vasava. Even in Vishnu Sahasranam, you have this reference. Achyuta Prathita Prana Vasavo Achyuta Prathita Prana Pranado Vasavanujaha. So Vasavasya Anujaha iti atra ashayah asti. So Vasavam Anujataha Ayam Vishnu. That is the third fragment. That is the second fragment. Ayam Vishnu Garudam Arudhaha. Third fragment, self-explanatory. And fourth, Indiram. Indira ityukte Vaibhavam Lakshmi. Anujiranaha. So Indiram Anujiranaha is surpassed that particular Vaibhava. So when Lakshmi came out of the Sagara during the Manthana process, why did she go to Vishnu? Because Vishnu's Vaibhava, Vishnu's whatever Kanti was more attractive or more probably beautifying than what Lakshmi had with her. So obviously she got attracted with something who is even a level higher than her. So that's what is the reference over here. Indiram Anujiranaha. Anujiranaha means make somebody weak. So in the sentence we say Arjunaha Bhishmam Anujiranaha, not Bhishmaha Arjunam Anujiranaha. So Arjunaha Bhishmam Anujiranaha is Arjuna made Bhishma weak. Similarly, Vishnu Indiram Anujiranaha. So weak is in a different sense, basically surpassed them in the power, in the beauty, in the expression or whatever. So Vishnu Indiram Anujiranaha. See how deep involved this particular shloka is. These are the gems that you find in Prakriya Sarvaswam. So if you study Siddhanta Kaumudi for Ashtadhyayi, you should go back to, after you study Siddhanta Kaumudi for studying sutras, you should go back to Prakriya Sarvaswam and study the same sutras for the real prayogas, because Kavyabhyasam vina Shastrabhyasa nirarthaka. Simply studying sutras is useless. You really need to go back and understand these examples. So not all sutras, but many sutras, more than 50% of the sutras have these kind of examples given in Prakriya Sarvaswam. Great. Fourth one. त प्रत्यान्त शब्दस्य लौकिक विग्रहं लिखत. अनुचितः अन्ववसत् इति अनुचितः. अनन्तरम् अनुजातः अन्वजायत इति अनुजातः. आरूढः आरोहत् इति आरूढः. अनुजीर्णः अन्वजीर्यत् इति अनुजीर्णः इति लौकिकविग्रहम्. अन्तिमः प्रश्नः अस्ति अलौकिकविग्रहं. तर्हि तत्र अनुषितः अनुपसर्गपूर्वक वसधातोः कर्तरि त प्रत्ययः भवति. अनुजातः पुनः तत्र अनु उपसर्गपूर्वक जनि प्रादुर्भावे धातोः कर्तरि त प्रत्ययः. आरूढः आ उपसर्गपूर्वक रुह बीज प्रादुर्भावे धातोः कर्तरि त प्रत्ययः. अनुजीर्णः पुनः अत्र अनु उपसर्गपूर्वक दृश वयोहानौ धातोः कर्तरि त प्रत्ययः तत्र भवति. Uttamam. Somebody is asking again, what is Anujirna? I just explained it like 3 minutes ago. Anujirna is to surpass something in some power, in beauty or whatever. So Jursha Vayohanam is to become old. Anujirna is making somebody old. So not old in the sense, not verbatim old, but bypassing somebody from by age, by power, by energy, whatever. So this is the meaning in this particular context. So I think that's it. Very well written answers, very well explained. Thank you very much. Dhanyavadaha. So I'm very happy. We still have like 10 more minutes. We completed 4 exercises. Please sign up for upcoming exercises if you have not signed up yet. Quick 2 announcements and then we will stop. First thing, next week's sessions are on Friday and Saturday instead of Thursday. Please do not log in on Thursday morning. We do not have sessions on Thursday. Friday and Saturday morning. For folks in the US, it is Thursday and Friday evening. So that's the next week. Second is, next week we are starting Angakaryas. Angakaryas is undoubtedly the most complex part of Nishtha. So you might think Idagama was most complex part of Nishtha, but that's not correct. Idagama, even though there were too many sutras, it was only one decision that you had to make, whether it comes or whether it does not come. So all the sutras that we studied in the last 3 classes, all of them were used for one decision. It bhavati uta it na bhavati. That's all. Whereas now what happens in the upcoming classes is so many karyas we have to learn. There is samprasaranam, there is adesha, there is lopa, there is pratyayasya karyam which is written in the angakaryam, idagamasya karyam which is written in the angakaryam, some other additional letters come up and so on. So there is a vast array of karyas,
and I would like to concentrate on the stuff that is not yet taught. So I have already sent an email to the group mentioning the topics that should be revised. 4 different classes, some specific amount of portion I have mentioned. Total it comes out to be 3 hours or 3.5 hours or video. So please plan accordingly. Of course, I mean, if you want to listen, you can listen all the 4 videos completely. Nobody stops you from doing that. But to the minimum, at least listen. For each video, I specified the time fragment which you should listen. That part you need to listen before coming to the next class, because otherwise I'll quickly say na samprasarane samprasaranam and you won't recollect what exactly na samprasarane samprasaranam means. So I don't want this kind of disconnect. Only when you are clear with the basics, we will be able to go with more complex discussion associated with the Nishtha Pratyayas. So that's it. Please revise these particular 4 classes that have sent by the email, and I'll be sending these emails again, and I mean for upcoming weeks till we end Nishtha Pratyayas, because in the Prakriya of the Nishtha Pratyayas, we will require Shaktva, we will require Anaktva, we will require some other Tripadi Karyas, which many of you have already studied earlier in Khanda 1. So at those corresponding times, while the Nishtha Pratyayas, the study is going on, please expect regular emails from me where I will tell you to watch only a specific portion, not too much, maybe 2 to 4 hours of material. That's it. You have to watch that from the video so that you are prepared for the upcoming classes. So ityalam samapayamaha agrima saptahe शुक्रवासरे प्रातःकाले निष्ठा प्रत्ययो अंगकार्यस्य अध्ययनार्थं पुनर्मिलामः। अष्टाध्यायी जगन्माता यस्य चित्तात् समुत्थिता वेदानाम् उपकाराय तस्मै पाणिनये नमः। शब्द ब्रह्म समाराध्य कृतवान्यो विलक्षणं सर्वाश्चर्यमिदं शास्त्रं तस्मै पाणिनये नमः। येन धौता गिरः पुंसां विमलैः शब्दवारिभिः तमश्चाज्ञानजं भिन्नं तस्मै पाणिनये नमः। धन्यवादः।